lokal. Idol Bernard, please come in. Yes, good morning. Good morning. Ano pa, dagak tayo alarm ko, Ayo. mga idol. Sorry, I'm very sorry. I'm very enjoying the weather. But Ayo. anyway, good news. And thank you so much, Lawrence, for Yes. being there as my backup Yun. dancer with Glenn. And iti Ilocos Norte, kadigiti Agundaway, si Raragsak. Iti provincial government of Ilocos Norte, kaputa aduma na hindi iti umay nga agkalikagom nga negosyo iti Ilocos Norte. Umunan, digiti na iplastar iti naglabas nga tawtawen, digiti Mega World nga mai-plastar iti matlaeng abay kada iti grandeur nga Fort Ilocandia Resort Hotel. Awamot casino nan. Ngayon kadigiti nga gundaway ket adapay digiti agtaod kas kumakadigiti babasit a negosyo nga nakamatay iti naglabas nga aldaw iti Lawag City kas kaditi commercial complex nga mahangat sandaan na di kedi negosyo iti paset na ti Bacara Road. Itatan adamaten iti kabarumanen nga inapakaammo ni iti naipakamo iti biyang kisanggunan palaligan babaen ti Panangidasar ti chairman ti Committee on Laws nga ni attorney Saul Lasso. Sa dinokit at iti Provincial Development Council Executive Committee Resolution number 2025-01 ket ada iti Supplemental Local Development Investment Program iti tawen na 2025. Pakaramanan kadigito'y Supplemental Fiscal Year 2025 Annual Investment Program. Nga nasa dinokit na digito'y katatutok kadigito'y palang umay nga negosyo kaya na suportaran digito'y no anyaman digiti kalikagom nga programa para palaeng iti panakapasayaat kadigiti umayag negosyo iti probinsya ti Ilocos Norte. Dapat iti naidasar nga umay nga renewables renewable energy kas kuma iti Alba Renewables Philippines Corporation. Babaen kini Mr. Christopher Walter Lim. Ano sa dino ket kalikagom damot nga agi patakder kadigiti renewable energies iti probinsya ti Ilocos Norte. Ragsakan iti biyang ti opisina ti Gobernador Cecilia Araneta Marcos nga minta digitoy ket nasapol nga may kinananay nga importansya tapno adupay digiti agkalikagom nga agnegosyo dito probinsya ti Ilocos Norte nga makas kadagiti imbatad ni attorney Saul Lasso masapol nga dumalan iti legislative body tapno maadal nga imbag digitoy nga kalikagom iti biyang ti probinsya ti Ilocos Norte. Kagidan iti kaadu dagiti agnegosyo iti probinsya masapol met iti panakapasaya at pay kadigiti pasilidad iti probinsya ti Ilocos Norte nang nangruna kadigiti ospital pagadalan ken kasapay digiti dalan nga pagturungan kadigitoy nga negosyo. Pakaramanan pa dito nga makitan tupay iti panagpasaya at pa iti bineg trapiko nga makikita tayo nga problema iti agdama. The latest manipupilang iti Provincial Government of Ilocos Norte para iti IFM News, Idol Bernard Ver, Tatak RMS.